Anto. Bwana chonde mungatuze kusimene mufuna. Mukuzindikira kuti ndulota nomene mukumvetsa anthu. Ndaseka chiseko ndikugona mwamtendere. Apolisi amene aseka misondi amene akusowesa anthu mtendere. Chonde chokaniko kuno ndilankhula ndi mwini wake. Mwini wake? Wapa mpando mese ndi mwini wake wa banki. Pana ameneyo. Wachabechabe yenda amene apangisa kuti mashiya asike ndi folupi. Mukanakhala kuti mkati mwa mulibe mwanthu. Tikanamupha tokha. Ndilankhula naye palamya ndilumikizene. Lankhulani bwana. Halo, kuti mpitirire kulankhula mchitamilo sendikizani wane. Kuti mulankhule mchingeleze sendikizani tho. Kuti muziwe za chikonzero chathu sendikizani fere. Ukufuna kundikuitsa? Ndiwe ndani? Kodi ukufuna chani? Ngati ukufuna kuziwa zimenezo tikumane maso ndi maso. Sindingakumane nawo maso ndi maso. Chaka chino wabwera ku nthambi ino kokwanira ka 8. Kodi ndiye kuti sungabwereso kachina ene? Bomba lija ineyo ndalipeza. Apa mpando wa bwana, bwerani kuno. Chonde disiyeni, chonde. Ndi ndani ameneyo? Bomba ulipeza bwanji? Sindikuziwa. Ndiwe chitsiru, wasokoneza zinthu. Si 500 billion zopusa. Ndi 25 trillion. Zopusa basi! Nzanga, umanena dizoona. Mbanke muli 25 trillion.